Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bismillah, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi kita melanjutkan pengajian minggu yang liwat, mengupas atau menguraikan tentang hadis Nabi yang berbunyi, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi barang siapa mengenal rahasia dirinya, barang siapa mengenal rahasia dirinya, maka sesungguhnya mengenal ia akan Tuhannya. Maka sungguh mengenal ia, arti mengenal di sini maminandui, bukan mancari. Nah, ya lah. Kalau secara syariat disambat mencari, kada kawa Tuhan dicari, itu Allah tah. Nah, itu makanya antara syariat dan hakikat, munnya kada ilmunya, syariatnya kada lengkap, hakikatnya kada lengkap, ya nama nyambat urang mencari. Nah, kita kada mencari, padahal Tuhan tuh nyata, napa lagi dicari, gitu kalo tah. Bagi urang nang makripat, bagi urang nang hakikat, kadada urang nang mencari Tuhan, kaya apa nang dicari, ya Allah, kan? Inya kan kurang bisi dalil. Cuma syariatnya mantap, tarikatnya mantap, hakikatnya mantap, makripatnya oke. Kan nyaman tuh. Nah, munnya tunggal di syariat aja ya madahkan mencari. Kadada urang mencari, sedangkan Tuhan sudah, aku ya Tuhan jangan dicari lagi. Aku benyata wan insan, nah, selesai gitu. Nah, itu. Ya, jadi apabila barang siapa, man tu isim mausul, arti mausul tu siapakah, siapakah, bahasanya itu lalaki kah, bini kah, kakanak kah, urang tuha kah. Nah, barang siapa mengenal rahasia dirinya, maka sungguh mengenal ia akan Tuhannya yang sebenarnya. Jadi apabila di dunia ini seseorang tidak mengenal Allah yang sebenar-benarnya Allah, maka dikhawatirkan nantinya saat berpulang ke rahmatullah, atau bahasa kita menghabiskan umur yang ada di dunia ini, hal keadaannya sasat. Munnya kada pinandu, ya Allah, kan kaya apa ya? Ini menyambat urang nang pinandu sasat, tabalik. Itu bahasanya tuh. Ya Allah, jadi dikhawatirkan ujar Rasulullah tuh, sisa umur yang ada di, memang pak hakikat kita kada bisi umur, kita lah hakikat nih. Jadi bahasanya tuh atau menghabiskan umur yang ada di dunia hal keadaannya sasat, amun kada pinandu kaya itu nah, ya apa mun kada pinandu, kan kematian waktu kita sakarat maut tuh itu dua macam, dua macam pendapat ahli sufi. Tapi urang pendapat kada ada nang salahnya. Ada yang berpendapat bila rupa kita kaya aqua kaya ini datang, iya tuh, kita lah ada yang kaya itu, itu kada salah. Ada jua inya asalnya kadada, kemudian diadakan, kemudian ditiadakan kadada, nah ada jua nang kaya itu, lenyap artinya. Nah, jadi pilih nang mana kah? Kan ada lah tahual kadada inya, makripatnya bagus, mantap kaya itu. Nah, jadi kadada perkara tahual tuh kadada. Nah, jelas tak? Jadi untuk itulah Rasulullah menyebutkan di dalam hadis qudsi nang awaluddin makrifatullah, awal-awal agama mengenal Allah. Dan ini yang dikehendaki oleh Rasulullah sesuai dengan isyarat Al-Quran, inna dina indallahil Islam. Kita kan kehendaki ini, minta maaf, bukan Islam di sisi manusia. Kan Islam terbagi dua, ada Islam indallah, ada Islam indanas. Kita kalau dah. Nah, ini minta maaf ulun kalau pian tersinggung, kada, jangan, kada kaya itu. Cuma ulun memadahkan nang sebujurnya kaya apa Islam indanas, kaya apa Islam indallah. Nah, kalau Islam ini minta maaf ulun. Kalau Islam di sisi manusia, ulun minta maaf, cuma maandalkan raga nang baamal baibadah. Nah, ini raga ini dianggap nang baamal baibadah nih. Iya malihat kawan kada sambahyang abu. Nah, ini raga nih aja nang diandalakannya. Kada tahu nang manggarak raga siapa. Ruh misalnya nang manggarak raga. Nang manggarakakan rupanya nur. Inya kada tahu tengah situ, tahu di raga ini aja. Nah, itu urang secara Islam indanas tadi. Nah, inya maandalkan raga nih, cil nang baamal baibadah nih. Nah, tangan jar maingkuti mikrofon. Pacul urang tangan, kawa tangan maingkuti lagi. Nah, inya kada bisa nang sadalam-dalam itu kada bisa mahalusi, tahu nang, nah, kaya apa tak? Jadi minta maaf, kalau Islam di sisi manusia cuma mengandalkan raga yang beramal beribadah dan tidak mengenal nang ampun raga, kitanya asal sembahyang jadi ya sudah, tarima kah kada kah. Mun pian asal begawi tarima kada, pas kada digaji bos napa pian. Nah, kita asal sembahyang aja. Ya Allah, asal kada paham di asal, tapi nyambat ja kalo. Nah, kada paham. Nah, dan tidak manganal nang ampun raga nih, nah, nang ampun manggarakakan siapa? Tuh nang kada dikenalnya. Ya Allah, cuma mengharap pahala, kada tahu nang ampun pahala. Pikir kita pakai utak nih, kita mengharap pahala buai kilai, kada tahu nang ampun pahala, dapat kah kada, kaya akal aja dulu nah, dapat kada? Nah, ya kaya itu lah. Jelas banar sudah, kaya apa lagi, ya Allah. Nah, kada tahu, makanya Rasulullah di-Isra Mi'rajkan supaya menghabarkan kepada umatnya, han, supaya tahu nih siapa nang memerintah, siapa yang diperintah, siapa nang ampun pahala, siapa nang memberi pahala, itu kalau tuh. Tapi kalau orang secara syariat, ya mencari pahala. Kalau orang secara makrifat, inya kada mencari pahala lagi. Dan orang nang makrifat, inya kada nang memerintah, kada ada perintah bagi inya, diri memerintah diri, han nyamannya urang. Itu kalau tuh. Han jelas nih, ya Allah. Melihat lawan selawar handapnya abut, ya hukum aja nih ganjalnya. Nah, kada tahunya ampun hukum. Ya Allah, itu Islam indanas. Minta maaf ulun lah bila orang tuh minta maaf siapa kah, siapa, kita kada baupayaan bila Islam masih indanas, nya kada panyamanan kada. Melihat kawan selawar handap abut, melihat orang nang talambat sembahyang abut, urang sembahyang kada jua urang kada sembahyang pang. Nah, itu Islam indanas. Bujuran nih, minta maaf, Islam indanas tuh kadang-kadang aku tuh ke masjid ya kada sih anu tuh kuler ke masjid, nah itu indanas dah. Mun bujur-bujur pian indallah nikat sari urang kenapa kan itu ya kada dah, kenapa kan urang-urang seorang-seorang itu kita kada menggaduri. Nah, jadi kalau Islam indallah, nih Islam indallah, seseorang itu kenal kepada Allah nang sebenar-benarnya Allah dan kenal kepada diri nang sebenar-benarnya diri, kenal inya itu orang Islam indallah tadi. Tapi orang yang memegang ilmu indallah, ya Allah, disambat orang ini, disambat orang ini, inya ya Allah, inya indallah pang. Coba pian indanas, urang kada manyambati. Bujuran nah. Ada orang manyambati malah baasik urang bujuran. Barang siapa Islam indallah, ya Allah. Kada begaduh tuh alim kah, kada kah, kaya apa kah. Ngalih ai sambat, cuma arti makrifat rida dan sabar kaya apa kayuha. Ini betamuan jadi tikungan ya kalau kada mungkin. Si hidup tuh melihatakan kada mungkin. Nah, jadi orang yang indallah itu, seseorang itu kenal kepada Allah nang sebenar-benarnya Allah. Sudah kalau sebutkan guru Pansuri, guru kita nang sebenar-benar Allah, sudah tahu kita kalau pada tanah nyamannya didangar ya Allah, ya Allah, nyaman. Nah, jadi kenalnya nang sebenar-benarnya diri. Nah, jadi ya Rasulullah, ujar Sayyidina Ali kan, ulun ada di isi kitabnya, antara bukan hujah lain, pertanyaan 1000 lebih, 1000 macam Sayyidina Ali betakon lawan Rasulullah. Nah, jadi ya Rasulullah, yang sebenar-benarnya diri itu kaya apa ya Rasulullah? Padahal Sayyidina Ali tahu wae, cuma kita menghabarkan kepada umat. Nah, supaya umat tahu. Nah, jadi oleh sebab itu kita ambil perjalanan sejak zaman Nabi Adam bahkan sampai Nabi Muhammad, yang diajarkan itu adalah tauhid. Arti tauhid itu maasakan Allah. Arti makrifat itu maminandui Allah. Lantas arah pian aja. Bahkan dari itu para aulia adalah para ulama. Uli aulia dulu jar ulama, mun aulia mantap urangnya ya kalo. Nah, bahkan para aulia menjelaskan bahwa sebenar, kita ulang aja yang sedikit supaya mantap nih, supaya kita jangan buang gaya lagi, mantap sudah. Padahal nah dikisahkan guru kita nang mulia, Guru Pansuri minggu tadi, ya Allah, puas didangar ya kalo, hei, kan, nyamannya didangar ya apa, kan? Kan, apa tadi? lebih. Jadi ujar Nabi, bahkan dari itu para aulia menjelaskan bahwa sebenar-benarnya diri itu hayat. Nah, apa arti hayat? Sifat 20 ya jar pian. Ih jua, ada ngalih kada? Tahu buat kalau hayat. Nah, sebenar-benar hayat itu adalah ruh, sebenar-benar ruh itu adalah napas, sebenar-benar napas itu adalah rahasia, sebenar-benar rahasia adalah Nur Muhammad, sebenar-benar Nur Muhammad adalah jangan bawa kulitan lagi, tubuh insan, selesai. Handak percaya, handak kada, silahkan, kita punya dalil. Ya lah, kada ngalih. Nah, itu, ini pendapat Rasulullah wan Sayyidina Ali. Kadadanya nang ulun pang nang mangarang-ngarang. Kan, kaya apa lagi? Sebenar-benar hayat tu nah iya Nur Muhammad. Sebenar Nur Muhammad tu iya tubuh insan. Tapi insan pilihan nang pinandu. Munnya kada pinandu pian tatap mangaras. Habis ai. Ya Allah, mana dalilnya aja? Ya Allah, dalil pulang dicari. Dalilnya banyak pun kita bayo, kisah dalil aja lagi nih, ranai, ya Allah, kita ulang aja kaji dalil supaya jangan buang gaya lagi kita, ranai. Mana dalilnya? Kita ambil di Quran dulu. Bismillah, laqad ja'akum minallahi nur. Sesungguhnya barang yang datang kepada kamu daripada Allah itu nur, berarti meliputi semesta alam. Bila inya kada diliputinya, ya nang mangaras. Itu ja kada bah ngalih. Nah, bahkan sabda Rasul itu sudah mulai di firman Allah sampai kepada sabda Rasulullah, "Innallah khalaqa qablal asya nurun nabiyika." Nah, kita pakai supaya mudah paham artinya, sesungguhnya Allah menjadikan dahulu segala sesuatu adalah nur Nabi engkau. Artinya Nabi pun terbit daripada nur. Tapi nur zat, kita Nur Muhammad. Ya, karena nyaman dipahami. Hah? Ayo. Kan dalil malah Qurannya ada, hadisnya ada. Kita nang dalil nang parak pulang ya kalau. Nah, Datu Nafis kaya apa di kitab dalam pendapat sidin, kisah Datu Nafis dalam kitab Duratun Nafis, sidin berwasiat loh, mungkin ada bisi buka kitabnya. Nah, ini bisi kitabnya kada, minta maaf ulun nah membahas pulang, ya Allah. Nah, kaya apa ya? Hah? Sidin berwasiat nih kepada anak cucu sidin, kalau handak mengenal Allah, mesrakan dirimu dengan Nur Muhammad, dengan alam semesta, karena Nur Muhammad itu sudah ainullah atau kenyataan Allah. Bila kenyataan Allah saduniaan, kada ada bapihak lagi. Nang mana katuju tadi sudah, nang kada katuju kaya apa ya? Minta maaf nah. Uli. Ranai. Ih. Kan itu Datu Nafis biar suah lo jarah kita kita. Nah, nang mana suah nih? Nah, nang kita jarahi aja, nang kita kisahkan. Nah. Dan kata Datu Sanggul di dalam kitab Tuhfah. Nah, kitabnya aja kada tahu, melihat kada suah membahas. Minta maaf ulun, ulun ada bisi ranai. Cuma kada mau tukupiakan lagi. Kena bawa sini, bawa sini ya, ulun jadi kena fitnah. Nah, Datu Sanggul, nah, siapa nang tahu ka Datu Sanggul? Dalam kitab Tuhfah, jar sidin nih, dalam kitab itu kan intinya di kitab tuh siapa saja yang tidak mengikuti adanya lain, ada lainnya nya tuh ya Nur Muhammad tadi daripada alam ini, maka alamat jauh lagi sasat. Nah, apalagi itu kan. Hah? Karena perpegangan kita Nur Muhammad, karena alasannya tajali atau nampak Nur Muhammad tadi kepada hayat. Nah, hayat itu tajali pulang kepada nur. Jelasnya sudah. Ya Allah, maka itulah di sini perpegangan kita. Nah, tambah lagi bahkan Datu Pelampaian tahu ya sudah berataan. Ngaran sidin siapa aja? Nah, ini mahir Datu Pelampaian dia tahu, ngaran sidin tidak tahu. Ayo, yang penting ilmu sidin kita ikuti. Kada bangalih. Jadi kata Datu Palampaian dalam kitab Barincung, buka bab Babul Haq. Mun ada bisi, ada nang bisi, banyak aja nang bisi. Nah, dalam kitab Barincung di bab Babul Haq. Adapun jar sidin sebenar-benar diri itu hayat, sebenar-benar hayat itu ruh, sebenar-benar ruh itu napas, sebenar-benar napas itu rahasia, sebenar-benar rahasia itu adalah Nur Muhammad. Nah, ka situ tarus bukahannya, kaya apa am lagi? Nah, sebenar-benar Nur Muhammad itu adalah tubuh insannya sidin. Ya Allah. Tambah lagi dalilnya supaya kita kuat berataan. Bahkan disebutkan ulih Abah Sekumpul pulang, ada kok ceramahnya nih. Nah, ujar sidin beliau seorang wali kutub di dalam kitab, mun ada bisi kitabnya buka pian pulang ke rumah, Penawar Bagi Hati. Ayo, ada lo pian di antara buhan pian bisi. Nah, ujar sidin, ketahui ulihmu tidak sempurna bagi engkau mengenal Tuhan engkau kecuali dua perkara. Dengan dua perkara inilah baru sempurna makrifat engkau kepada Allah. Itu wali tah. Satu, mengetahui mula-mula asal kejadian diri engkau. Kedua, mengetahui apa yang mula-mula sesuatu dijadikan Allah. Adapun yang mula-mula dijadikan Allah yaitu yang diberi nama Nur Muhammad. Itu Abah Sekumpul ceramahnya ada, kitabnya ada. Ayo. Jelas itu sidin. Ya Allah. Nah, jelas samuaan nang pian jariah kita jariah itu, samuaan duduk di sini. Ya Allah, kan di sini nang mula-mula dijadikan Allah yaitu yang diberi nama Nur Muhammad. Dari Nur Muhammad itu Allah jadikan akan ruh alam semesta, alam semesta. Nah, terserah pian aja kita alam semesta. Berarti samuaan tuh lah. Nah, yaitu kemudian jasad alam semesta ini, maka nyatalah bahwa ruh sekalian kita jadi daripada Nur Muhammad. Sawat kada percaya, kada kawa lagi ulun tuh, dalil kuat banar sudah. Han, kaya apa kuatnya dalil nih? Ini minta maaf ulun nah bayan barataan. Amun kada percaya jua ulun minta maaf, percuma jarah ka makam sidin. Nah, bisa sudah. Amun jarah jua napa jar guru malam, munafik. Nah, bisa sudah. Jangan dijarahi, kada ada ilmunya di sini lah, nah. Nah, bisa. Kaya apa lagi makam sidin dijarahi. Ya, baik, tapi ilmu sidin dihina. Aku mau sidin menyampaikan aku aja. Nah, ilmu sih kada kawa lagi ke sidin. Ini memilih benar. Ya Allah, minta maaf nih dijarahi kubah sidin, kubur sidin, tapi ilmu sidin dihina, bahkan sampai kada percaya. Napa jar guru malam itu ngaran itu munafik. Yang bisa sudah. Wah, anak sarik ampihan gitu ya, kalau ada ngalih kada pun kita suka aja ampih. Hanya itu nah kita jarahi, kada usah kita nak jauh-jauh sampai Allah, Rasulullah, aulia, napa lagi sampai sini barataan jalannya nih. Ya Allah, supaya kita kuat aja, supaya kita kuat. Kan ini kita kadang-kadang mandang, minta maaf ulun, ada orang mengisahkan secara syariat goyang, kita kada mau goyangan lagi. Nah, bisa. Maka digoyangkan lagi sudah nyata Nur Muhammad tu ainullah, nyatanya Allah. Apalagi kita goyang, kada mau goyangan lagi. Jar orang tu aneh ya kalau nah, apa. Nah, kalawasan kamu hidup. Nah, kita kembali kepada pertanyaan Sayyidina Ali tadi, ya, nak. Ya Rasulullah, bagaimana sebenar-benarnya diri? Dijawab, nang sebenar-benar dijawab oleh Rasulullah, sebenar-benarnya diri itu adalah hayat. Amun kada tahu di hayat si hidup. Nah, apalagi nih? Nah, jadi sebenar-benarnya diri, ujar Rasulullah, itu adalah hayat. Sebenar-benar hayat adalah ruh. Sebenar-benar ruh adalah napas. Sebenar-benar napas adalah rahasia. Sebenar-benar rahasia adalah Nur Muhammad. Sebenar-benar Nur Muhammad adalah tubuh insan. Nah, apalagi Rasul, Sayyidina Ali betakun nih wan Rasulullah, ini jawaban Rasulullah. Iya. Terserah pian ja lagi ya Allah. Nah, mun urang sudah di makrifat, pian yakin nyata di sini sudah ya Allah. Tapi ya, mun kita buka syariat, kita bukan menyalahkan syariat, kada, kita orang-orang saurang-saurang kada wani. Nah, jadi sebenar-benar Nur Muhammad tadi itulah tubuh insan. Kada bangalih. Jadi jelasnya sekali lagi, zat Allah menyatakan kepada hayat Muhammad. Hayat Muhammad nyata insan hidup. Oh, jelasnya sudah. Jadi hidupnya insan itu sebenar-benarnya adalah hayat Muhammad. Hayat Muhammad itu sebenar-benarnya zat Allah. Apa lagi? Ya Allah, itulah yang dipadahkan hayat atau si hidup yang yang hakul hak. Terus, nah, jelas banar dah. Nah, ini di kitab Babul Haq andaknya nih, nang kisah hak-hak nih. Nah, ini jadi jelasnya, jadi Allah menyatakan kepada hayat Muhammad, hayat Muhammad nyata hidup kita. Nah, ya Allah. Nah, jadi itulah yang dipadahakan hayat atau si hidup yang hakul hak. Nah, apa nyata itu sudah bahasa kita. Nah, kita ini minta maaf, nang kita atau insan, kita atau insan memang cilai buai hidup. Kita ini memang hidup, tetapi kehidupan kita bukan kita. Nih, kadang-kadang kita di sini nang kita tekan. Nah, kita ini cilai buai memang hidup, tetapi kehidupan kita bukan kita yang hidup, tetapi hayat yang hidup dengan sendirinya. Titik. Kada ada lagi yang lain. Hayat tuh hidup dengan sendirinya. Nah, arti dengan sendirinya di sini jangan kita hidup, jangan pian juga hidup, inya hidup dengan sendirinya. Nah, ulun minta maaf nih, minta maaf, jangan lagi, ini jangan lagi kita beranggapan kita ini hidup dihidupkan. Nah, amun kita dihidupkan, kita hidup, Allah hidup, dua kali tak. Nah, dia hidup sendirinya, selesai. Tiada hayat lain, cuma dia. Tuh, kita pegang. Ke mana aja pian, guru mana pun di sini pertekanan orang. Hati-hati kita ini hidup jadi hidupkan. Nah, ayo, jangan lagi kita kayak itu. Nya hidup dengan sendirinya. Nah, jelas mana tak ada tak. Tapi mau ulun minta maaf duluan piannya kalau kita hidup dihidupkan. Jangan lagi kita beranggapan nang kayak itu. Kita ini hidup dihidupkan, jangan lagi. Nah, amun kayak itu kita hidup, Allah hidup. Kada maunya. Nah, dia hidup dengan sendirinya. Tiada hayat lain cuma dia. Nah, yang sudah nang tiada hayat lainnya cuma dia yang sudah dinyatakannya kepada Muhammad. Muhammad itulah hayat atau kenyataan daripada zatnya. Lalu insan hidup. Umai nyamannya. Karena sebenar-benar hayat itu adalah diri Muhammad. Sebenar-benar diri Muhammad itulah Allah. Napa jar guru minggu tadi? Nah, Allah itulah nama Tuhan, ya terlalu sidin, nah, nama-nama mendengar ya, karena nyapas banar itu ya Allah. Nah, banar kata. Nah, jadi zat Allah itu dinyatakan kepada hayat Muhammad, hayat Muhammad dinyatakannya kepada hidup insan. Nah, hidup insan ini cuma, nah, sekali lagi ulun minta maaf, jangan kita nang merasa hidup. Amun kita nang merasa hidup, kita kena pasal kullu nafsin dzaiqatul maut. Mun kita nang merasa hidup, dicabut bakarasan. Amun kita merasa hidup, mbah siapa nang hidup? Iya hayat. Hayat tadi kenyataan. Napa tadi? Hayat. Ya Allah, hayat kenyataan zat. Memang hayat bukan zat, tapi kada lain. Nyaman banar. Karena sebenar-benar Allah tuh cilai kehendak. Nah, kehendak itu adalah hayat, itulah hidup. Nah, begitu sing bukti ya sudah. Nang kita kawa bergerak, nang kita kawa melihat tuh hayat ngarannya tuh. Nah, kesimpulan, hayat, jasad, jasad Adam atau tubuh insan atau tubuh kita. Nah, masa tidak paham jua. Kada lain Nur Muhammad, tasarah pian. Nur Muhammad menjadi ruh dan jasad. Mana dalilnya jar? Nah, urang mahal jadi dalil ini kan ngalih. Ana abu arwah wa ana abu jasad. Wah, handak dalilnya jua. Ada bagi ulun nomor 7 dalil. Kenapa lebih baik nang nyata gitu kalau tak? Nah, sudah di pamakaian tuh apalagi dalil sini mak memperkuat. Mau sudah nyata ini banyu, napa lagi? Ya Allah, ya Rasulullah. Ya, dalilnya kuat banar, sudah musawat kuyang jua, ya Allah, kaya apa lagi ya? Nah, ini habis dalil sudah deh. Habis datu-datuan tongkai pedatuan kita ya. Ya Allah, nyamannya sudah, napa lagi dalil? Nah, ana abul arwah wa adamu abu basar. Jelas banar. Artinya, ayo, aku bapak sekalian ruh dan aku jua bapak sekalian jasad. Nah, berarti kita ini berjasadkan atau bertubuhkan akan nur. Nah, karena jasad dan ruh adalah nur. Ya Allah. Karena adalah nur, karena Nur Muhammad kada lain diri Allah. Selesai sudah. Nah, apa lagi ya? Nah, ini supaya kita jangan tergantar itu aja. Mungkin ada yang orang ya macam-macam. Nah, ya kalau secara syariat ini orang pukul syariat, kita pukul di sini, kita tahu lah sudah. Nah, jadi kita orang-orang merasa kada nyaman beliau ada barangkali. Nah, jadi karena jasad dan ruh adalah nur. Nah, jelas banar tak? Karena apa gerang Nur Muhammad pulang alasannya? Karena nur tadi kada lain diri Allah. Nah, diri Allah kalau, nah, turun lagi nih, bahasa kita tanajul, turun kepada ruh hidup imbah kepada ruh hidup lalu benampak ke awaknya, nah. Lalu ruh tadi iya turun naik menjadi hinak. Amun kada tahu di hinak jua napas ngarannya. Nah, iya kalau tak bernapas ya kita hari-hari lah. Nah, oh Allah, oh Allah, kita bajalan nih orangnya kada bangalih. Kita mandangar nih orangnya. Nah, kita kawa baapa-apa, jangan disambati lagi baca baapa-apa tak. Ke perumahan kah, ke mana kah, ke mana kah nih orangnya. Ya Allah, maka takun pulang siapa jar, iya si hidup tadi. Kada tahu si hidup, iya si hayat tadi. Nah, ini sudah kan tajiliun hayat kala. Nah, iya Allah, jelas sudah nih. Kita sing bukti ya kalau amun nang ini kadada kawa kah pian bajalan. Nah, jelas banar tajili nyampak tajili si hayat dari kala. Nah, ya Allah. Amun ngini kadada kawa kah pian baapa-apa. Nah, jelas kada kawa sudah. Ini ringkasnya siapa nang bajalan, siapa nang melihat. Ya ini orangnya. Nah, jelas banar. Umai batakun pulang siapa jar orangnya. Iya si hayat tadi. Umai. Anak jelas kah lagi. Pian nah. Aduh, batakun tarus. Jangan sampai pian nah batakun ulun, ulun tahu ai ini, ini takunannya itu kalau tuh. Soal pian batakun kada menjawab ulun. Napa jua kada menjawab, kada dapat. Ulun kada supan kalau kada dapat. Nah, jelas banar. Ya Allah. Wah. Nah. Nyata banar kalau tuh. Kan jelasnya lagi nih. Zat Allah dinyatakannya kepada hayat Muhammad. Siapa gerang mang jaham hayat Muhammad? Iya roh dan jasad pian tuh nah. Kalau masih kada orang kuguang gail. Jadi zat Allah dijadikan iya si hayat. Jadi zat Allah dinyatakan kepada hayat Muhammad. Hayatnya Muhammad dinyatakan kepada hidupnya insan. Nah, bisa ya. Cuma hidupnya insan bukan insan, tapi hayat hidup dengan sendirinya. Ayo, adalah orang berumur lagi. Itu ngarannya orang kembali nang kada baruh kada bajasad itu orang. Orang. Nah, nyamannya nah itu kayak apa lagi ya Allah. Nah, kan dinyatakan kepada hidupnya insan. Jelas banar nih, nah insan tuh kan, nah, kalau disambati lagi, nah ada nih bang sudah. Nah, apa setengah jam namanya hidup kayak ada balalawas kita. Nih kan mantuk aja kalau tah, silih aja pian ke sini nang jauh nang parak, silih aja. Nah, jelas banar sudah. Jadi ulun bikin sini aja minta halal, minta ridha wan pian barataan. Jangan mun pian merasa tersinggung, sakit hati, parak wadah ulun. Ulun hamai, aku hamai tersinggung, ampih ja ikam bajar, siap ulun ampih ya kalau ulun kayak ini pian. Percuma ulun puak-puak mun hati pian sakit. Ulun paling pantang menyakiti hati urang. Namun pian rasa sakit, ham, ampih ja ikam sakit hatiku, ampih ulun. Cuma tolong gantiakan, cariakan gagantiannya, tahu lah. Nah, cara pian menggantiakan. Nah, itu pantangan ulun. Mun pian marasa sakit hati datang ke sini, ulun aku hamai sakit hati dengar ikam kayak itu nah. Parak sini yang gantiakan aku itu aja. Ada banget nih. Tapi ulun yakin pian barataan ni ya dah tajalinya hayat terus ai. Napa lagi, ulun nyata di situ sudah. Nah. Nah, jadi ulun minta halal, minta maaf barataan. Bujuran nah, itu pantangan ulun. Untuk apa ulun nang kaya ini kita bumujakarah? Hati sakit untuk apa ya kalo? Nah, yang penting hati senang, hati rida itu nang iya. Bila pian duduk di rida, nah, nyaman banar. Nah, jadi nah ulun minta halal, minta rida awan pian barataan. Nah, jadi sekali lagi Al-Fakir minta halal, minta rida. Mudah-mudahan kita paham ya sudah ya kalo, cuma arti-artian kita bolehlah bakita-kita, tapi kita nang paham. Amun nang kada paham, ujud ka jambun ya. Nah, jadi, akhirul kalam, Ahmad Muhammad Ahad.